Maskia. We understand kuti muda yankulana kapena muda acheza adalanzana. Ayi sana lianzanga. Koma mwezi watha deri ndayiwala nakamutenga mwana ku skulu kwana Matingo. Inali to 12 ndapita ku skulu kuja napeza zoti ana sana atuluse. Then napita kukhomo kwa Maki ndikukakhala pasi pa mtengo. Maki ndamene wagwidwayo. Amene wagwidwayo. Nde pasi pa mtengo winawo panali Nzibambo anabekera laptop bag yake anava maglasi yake aledi. Anazava golf shirt ya mizere. Kina kono Maki anaimba kumandifusa ukufuna mutenge mwana ndeni kuti ndikufuna mutenge mwana napa sabambo a Jamuni. Kina kono nangu katamwina 2 minutes kina kono anatani atulusa. Ndakamutenga mwana wanga nkumadani nkumapita. Masana wachama past 4 nanyamuka kumapita kwana Matingo kwa nsikano ina yake ndimacheza naye. Ndira akacheza ndikupita kwa nsikana mino janaza kumana ndi Maki. Akundipanga akira bo ndendi kuti bo. Akuti unaona nchana yomwe inabwera ija ndendi kuti chiro chanchana chanchana. Okay, kodi nchana kwa ndi kani kuzonera zoti mwina munthu yemwe anabwera kwathuja kapena Nzibambo anabwera kwathuja ene simunatolere kuti chikuchitika chani ndeni nazoti ndani akuti Nzibamboja unampeza atakhala mpando uja ndendi kuti ndiwakuti akuti Nzibamboja anayimapo MP kulumpi ndiwakulumpi nde brother wanga anamuuza kuti nini mayangana chani nimayangana mankhwala nde pamene paja waendera mapu nkuzafika kuti nkuzafika kwathu koma kuti amakiwo amadziwika ndi nkhani zazitsamba ngati pamene popo ndi ndinama chifukwa chokuti sindikuziwa zoti amayangana di mankhwalawo chifukwa sinakayang'anise ku mankhwala kapena sinamvekonso kwa munthu komano iyeyo anandilongosola kuti munthuyo akubwera koko kuti azayang'anise mankhwala akufuna temwe yomwe ikubwerayi azayimeso ndi namuza zoti okay chabwino zimene zamakuzani ndi amaki amandilongosola Maki ndi kuti mmene momwe cha mafomu ja munthu janali atapita umene unali mwezi watha kenako pa 2 November chakumazulo nanyamuka kupita kwa Ngolowera pena pake pali bala ndi pambali pake panasegwa shop kuti ndikagule chani sopo nayi ndinzanga napita kumwe kuja nakagula sopo muwiri ndikuyenda ndikufika pena pake timati pana yuma chapa bala pomwepo be alaundi nazamva kuitana akira ndi ndinatembenuka akunditana ndani ndinana zoti ni ndani chifoti kuna ingadibe kandima beka kugwabe choncho ni ndani akunditana anana zoti ineyo Maki ndi nnaima ntayima anana zoti bobo ndati bo basi ningozungulira ndi bwanawa ndene ndinatenga foni yanga ndikuyasa kuti ndiunikire kuti abwana uni ndani ndali nthawi chimene imene mwina tikhonza kunena zoti kuti 26 mazulo naye safoni ndikuunikira ndapeza zoti abambo aja ava skumba mkati mu golf shirt ya mizere pasipa anava safety boot ndi trouser ya decent yokhangati ya khaki tinayamba kuyenda napa samoni abambo aja mwasira bwanji abambo aja nandi yankhana sabunoka ino anapeka somoni abambo aja kwanzanga uja atapeka moni kwanzanga uja tinayamba kumayenda ndi abambo aja anapeka fuso ino mwachokera kumene kuja kuzagula sopo kuno ndene nayankha zoti ati kusata ochipa akuti nde kuti awawa maoda sopo ochipa kuposera zinzawo ndeti kuti amakhani mitengo yabwino ndeti nayamba kugamba nongati zanziko sipano kuti akumva bwino ndi amene ali kuntunda kuchifukwa kuti mwina president ndi wakuti ndi wakwawo abambo aja nayankha kuti ayi tonse ziko la mawidi kumva chani chimozimozi ndimene zikukhalira ayamba kufotokoza sipano history yawo ineyo zinanga ndi Joshua Mzembe ndachokera kulumpi inenso nayimapo MP koma ndinatani ndinagwa ndili kuti iwe zinako ni ndani nayankha zoti ine zinanga ndi Agnes Nankhumwa akuti ndi mwana ndiye ndikuti yeye ndi mwana mmozi uli pabanja ndikuti yeye ndi pabanja akuti okay chabwino tinayamba kumayenda kuchokera mepaja mpaka tinafika pena pake timati pakazi abeula pa chale pamene ndimakasiyana ni nzanga uja anakhoda kwawo nkumatani ndikumapita inenso ndinanyamuka kumayenda nawo be anthu aja ndinafikanso nane poti ndikufuna ndilowense wakwathu ndinana zoti basi ndikutani ndikupita ndi abambo aja nana zoti ziko mukwambiri atani tathokoza poti tacheza nanu ndi ndinafusa kumfusa fusolo nimamfusa Maki kuti Maki abambo abwera pansi ndi Maki uja nandiyankha zoti abwera pa gemoto yawo asiya kunsewu sana nene kuti kunsewu kwayi kuti ndi kuti ndi inuyo madala mukagona kutiko ineyo pozowa kuti abambo aja fotokoza zoti anayimapo MP ni munthu olemekezeka sanga kagone kukhomo kwa ndani kwa Maki anana zoti ndimafuna ndikagone kuhapuwani koma uyuyu wandipasa malo kwawo nana zoti ziko mukwambiri mukagone bwino ine nakhota kumapita kwathu abambo aja kumapita kuti kumapita kwawo mamawa umene unali wa pa 3
November naza kumana chama past 3 nakhala kumapanga badiri pena pake pa ground pakwathu naza panaza dusa mkazi wake wa maki pada dusa ine nagwa mavero mwaswera akuti naswabuno kena amuna anu alikomweko anandiyankha zoti amuna anga akuperekeza alendo mtima wanga unandigunda chifodi chaja cha abambo aja china ine mkazi wake wa maki ucha. Okay. Ndipo pamene nakuwa kuperekezedwa abambo alifana zaini mafoni awiri ina yo Samsung na pangaso zoti this is nice phone and nazoti thanks ina mwina ndifuseka charger cha abambo muti munadziwa mafoni awiri ananyama mafoni awiri charger jo ndi power bank charger ja white cha Samsung ja white phone inayo pocha yake inali ngati kaya ya pepo tikhonza kunena zoti kaya ndi pepo inayo inali Samsung Dues wang'ono kena kono ine mtima wangu nangu ndigunda kuti mwina adipo ti anthu aja kuti amamvana eti chaja chijamutani amusira kunyumba kwa maki kunali magetsi kunalibe magetsi kena kono kunapeza kuti panazali pa folo limene azai Saturday naza kumana ndi maki chama pa stiso folo nditakhala ndipeza kuli kwina kuli njigo mutu mweka chonena kuti aperekezedwa apita abambo aja aperekeza atani apita kena kono maki uja anapeza kuti anaza ndipeza ine pa mitengo paja ntakhapo ni mayena ake akundipanga zoteya ise munthu uja wandipangira zinthu zazikulu ndikuti bwanji akuti wandigulira mafoni awiri moti foni yanga ili pachani ili pa charge foni yako ili pa charge ndikanakonda ndikanaitani ndikanaiona anani nazoti iyo di mavero yawo alinayo koma ineyo yanga ndaisiya pa charge nana zoti okay chabwino kumvana kwa bwino bola uziwatani uziwathandiza uziyauza di mankhwala onadi anani nazoti tikumana makuja ananyamuka kumapita kena kono masiku sewa kumakhala ni mmene timazamva lachinayi okay ananduza zoti phone jati amugulira 210,000 yake ija yankazi wake sana nduze mtengo kupeza zoti ndikumamva mphekesera kwa anthu ena kuti phone ija kuti waigula 158,000 kumangochi ma statement awiri otani osiyana koma ineyo chimene chimayenda mmutu mwanga chinayo choti phone iyo ikhonza kukhala zoti ndi abambo ntazamuona nayo sopano linazalira chitatu tamuona ata akubwera kuzandionesa phone ja ndi mtima wanga sunandigunda kuti no phone ndi abambo aja yomwe ananyamula siku ja molo munthu ofuna kuthandiza akamuthandize munthu mpaka na ndi Samsung ine ndinabe chikhulupiriro koma ndimangokhala kuti nanga ningatani munthu amaziwa kumene wachokera ni ndani ndiyeyo ndinakhala lachinayi na pitaso kwa ngolowera kuti ndikatenge ndrama pa agent nimene ndimamva zoti ali kumanda ku anthu ena amati bokosi ena amati ndani kena kufe nathamangira kuti zatani tizaone titafika kumanda kuno anthu chifodi anali atazinga ineyo ndibwera kuti nzaone apa nazabwenzedwa kuti nthawi yoona yatha apolisi akutani akubwera nazakhaje kena kunapanga chiganizo choti ni muyangani munthu amene wajambula nditani ndione ndenampeza Daudi ndione nawo Daudi uja atanguyesa phone yake ine mtima wanga unagunda kugunda mosadanisa ndipo namuzanzanga amene nani naye munthu uja ali pajauja akhonza kukhala kuti ndi nzibambo amene amanena kuti zina lake ndani ndi Joshua taona golf jatani yafana komanso ine mtima wanga kundigunda chifukwa chani alana zoti agitate deke ineso mmene ndaona ndanguzipasa ndekha mansa nangoti oye tinakhala mepa ja mpaka na anthu kufizana kuti kufukula ndikuzaonanso kuti munthu uja pasi wava safety boot yomwe ija trouser yomwe ija malaya ajadi akuonesa ali kuti ndomwe aja koma sikumba munthu uja analibe tinachoka kumanda kuno ndinapita kwathu nditapita kwathu nakanika kuti ndije nsima mix ndi mmene tinaonera nanyamukaso kumapita kwa ngolowera kwanzangaso kuti ndikatani ndikacheze ndimene ndimamva zoti maki amanditani amandisaka maki uja ntaza kumana naye pena paketi mati pa chale ni mmene amandifusa kuti kumanda mwayenda ku bwanji mina amakufunsa nthawi imene amaoneka othawa amaoneka kuti thupi yake ndi nthumazi ndipo ineyo naika picture mutu mwangamu kuti chifodi ineyo munthu namuona maki akuona ngati mwina ineyo ningauze anthu kuti mwina munthu uja ndi ameneyo ndinamva kuti anakuopsezani ndizone pamene popo ndiye ndikuchoka ndi pamene anandiuza zoti titasiyana mepo atandifusa zoti ndei anthu atamuona munthu sana muzindikire nango muyankha kuti kwa anthu amene amuona munthu uyo amuzindikira amene anamuona siku limene lolo amuzindikira koma kwa anthu amene sanamuone sana mutani sana muzindikire ni mmene amandiuza zoti mawa upeze lubani liwiri
ubwere nalo kuja kunyumba kwanga ndene namuza zoti rubani imagudwa kuda namuza zoti commission namuza zoti ayi panonso ndibe nthawi yopita kuti commission ndimochedwa kuma upangi zimenezozo ine ninzanga uja naye mabomba je anachisa bomba je amave sina sazike ine ndikupita ine ninzanga inakha kumafusana mafuso kuti kodi iye akuti rubani na chani nzanga uja nani ankakuti amene kutheka kufuna kupengesa chani misala chifodi wewe munthu unamutani unamuona nani nazoti okay chabwino siku manager chifodi na lomwe tinabwera kumanda usiku sinagone nimene namuonera munthu uja kumankhanza ngati munthu uja akunditani akundibwerera kumangoona ngati munthu uja akutchula zina langa kumangoona ngati mwina munthu uja paliponse pamene ndikukhala napanga chisankho choti nyumba muja ndisamukemo ndikagone ni mayi anga namutenga mwana wanga kusamusimatisi yanga ndikagona ni mayi anga tositayira pasilingi mukutani ndikugona ndekuti limene lolo linali ngati kuja kwa lachisanu lachisanu nakhalabe kudikira kuti mwina timva chani mphekesera magi ujaso lachisanu lijana zandisaka kumasana ndipeze nditamva kuti magi wandisaka nauza ine makolo wanga kuti meza fikizana magi akhunza kunditani kundipha nde ineyo chimene chingachitike mawa ndipita ku polisi ndipo Saturday kunja kutacha nazindikira kuti ku polisi samasegula Saturday permission nditafika pa Mlonya pa school kena kono nathena pompa ja ndikupita kwa amphepo napisa zoti amphepo apita kumango chati kunyanja nafusa kuti nyumba ya Hagai nditi wa polisi wina uja ananduza mwana wa amphepo kuti ndiyo napita kwa Hagai kuja ndikamulongosolera ndipo ndisanayembe kumulongosana namuza zoti zimene nditi ndiyankhule pano uzigwise ntchito ndipo upange njira yoti ukangomugwira ngati kuli kukafusana mafuso ndikafusani pa mafuso pa khoti koma ineyo ndikusausika mu mtima mwanga ndipo ineyo kuti mumukakamugwira munthu yomwe wanga sokha ndi chani ndi mtendere chifoti ndiye kuti yeyo asiya kumanditani kumandisaka uje Hagana nazoti okisha buno poti apa ndikupita ku office ndikalembera anthu ena ake kuti azipita kuboma kupangira kuti mawa ndisande sili masegula ndiye kuti kuboma ko ndikapita nkhani ndikaisiya kuboma kuti ndikaisiya kuboma komweko ndinanyamuka ndikutani ndikubwera nditafika kwathu kuja ndatenga bigi ndakagula chimanga ndakagaisa ndabwera ndazatula ndatenga ndrama ndi ujeni juice ndani ndipite pansi pongagule mandasi ndi pamene napeza azimayi atakhala khulu yawo akugamba nkhani yomwe ija iweyo agi kuti munthu namuona lemba kalata utitani utipase fedi kaponye pa polisi ineyo kuma polisi jananduza zoti ndikapita ku nyumba ndisakanene zoti ndapita kuti ku polisi ndeni nangokhala chete kena kono nangona zoti angati ndizovuta munthu yoti ananduza zoti zinake ndi Joshua Mzembe ngati mungayiwale mukangonena zoti mwina Joshua anayimirapo MP kuti kulumphi siku limeneyo nimene anafotokozera chani background yake kena kono anatenga phone beat ndikwayimbira mayi yake kodi ama mwati munthu wasowa kulumphi uja bwana anu akuzani kuti ndani akuti Joshua ineyo BP yanga inashuta kena ko nazatutumuka kuti ndili kwathu anthu ndiye kuti pamene pajapo ananditembeta ndikandisiya kwathu ntasisimuka anthu anayamba kumandifusa bwanji ineyo kena kono nayamba kumayilongoswa nkhani kuchokera siku lomwe nayamba kumuona munthu ndikukamtenga mwana wanga ku skulu ndikufikizana siku ilira pathulija ndimene anthu amapanga chiganizo choti akatenge avakabu mmene momo ndimenenso ndimazamva kuti makiuja akunena zoti agiuja akangoyankhulanso nkhaniija ndimutani ndimupha omomo ndimene ineyo munthu yoni namuonera ndikumuziwira pa siku limene lolo chabwino mwina back to uncle. This is what she has said. Are you satisfied? Very much. Auntie was chimina kunena ndi chilungamo choka malume wanga zimene navala zinali zomwezo angakhale mafoto amene anatifika pa media anali omwewo ndipo zonena kuti munthu zinake ndi Joshua Mzembe ndizoona zokha ndithu sure